Masuk ma hita, asa tapuji ma Tuhanta, marhite nomor 102, ayat 1 sahat tu 3. Marhitehite goar ni Debata Ama dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amin. Sian Sion, situa ni hatingganon, marsinondang Debata, sai na ro do Debata, jala ndang tagamon Ibana. Ai songon on do didok Jahowa: Husehanonku ma aek tu angka na mauas dohot angka sunge na tu na hatiang. Husehanonku ma tutu tondingku tu pinomparmuna nuaeng jala pasupasungku tu pinomparmuna sogot. Jahowa do Debata, jadi Ibana manondangi hita. Tatohononku, tambathon hamu ma angka sitelean pesta i sahat ro di angka tanduk ni amanta. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, hudok hami mauliate tu Ho sian nasa rohanami. Ala dipojak Ho huriam di tano on, jala ala dohot hami dijou Ho tusi. Sai suru ma Tondi Parbadia tu rohanami, asa tung hupahothot hami Ho hangoluannami. Asa lohot tu Ho hami marhitehite haporseaon na sintong. Jala asa tongtong hualashon hami pasangaphon goarmu na tarpuji ro di saleleng-lelengna. Amen. Tapuji Tuhanta, marhite nomor 106, ayat 1 sahat tu 2. Ale Tuhan Amanami, na Ate Tondi Parbadia, sai ajari ma tongtong hami holong tu Badia. Martangiang tu Tuhanta, asa tongtong oloanna. Tapatupa ma dosa na godang i di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debatanami na marasi roha jala badia, Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus, manang piga hali hami ro tu jolom, dilala hami ringkot do asi ni roham di saluhut hami halak pardosa. Alani do umbahen hupaserep hami dirinami sadari on tu jolom, jala hupahatopot hami tung na jotjot do hami manigi sian angka dalanmu na badia i, songon hituhitu na badia i. Sai unang pabali hami sian jolom ala ni dosanami i. Ai ndang dihalomo roham hamatean ni angka pardosa, alai mamboan roha do roham asa mangolu. Sesa ma saluhut hatiuruonnami dohot pangalusionnami marhitehite Pangulunami na sasada i, Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Sai dapot ma asi ni roham di hami marhitehite panindamion dohot hagogoon ni Tondi Parbadia, asa tarapus tutu rohanami manjou, asa pantun ringkot jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon ni goarmu na badia i. Laos tabege ma bagabaga taringot hasesaan ni dosanta. Adong do di hita situa ni malim na songon i, na hundul di siamun ni habangsa ni hatongamon di banua ginjang, dibahen i tarbahen ibana do pangoluhon, pangoluhon ro di ujungna angka na ro na sandok ro tu Debata marhitehite ibana, na mangolu do ibana tongtong asa ditangiangkon nasida. Hasangapon ma Debata na di ginjang. Amin. Tabege ma hata ni Debata, turpuk ni minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Korintus 5 ayat 1 sahat tu 5. Ai on do huboto hami di na tangar bagas parlapelapean ni na sian tano on, adong ma di hami imana na sian Debata, bagas na sun pinauli ni tangan, na mian saleleng-lelengna di banua ginjang. I do ia molo sahatna. Martua do angka na tung mangihut hata ni Debata jala na umpeopsa. Amin. ma hita mandok. Ahu porsea tu Debata Jahowa, i do Ama pargogo na saposan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea tu Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, Debata punguan ni si Maria, na gabe-gabean sian Tondi Porbadia, andorang so holan. I do Debata na manabani, dipanguhum ni si Pilatus, na manatampali Debata di laut na silang, na tuat tu tano, na marpangulu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, na hundul sian Debata Jahowa, Ama i na pargogo na sasada i. Disi ma Ibana manguhum sogot na maol, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea tu Tondi Porbadia, jala porsea tu Huria na badia, Huria Katolik na badia, dohot hasesaan ni dosa, dohot ni ari na mangolu, dohot na mangolu sogot na mate, dohot ni hangoluan na so porsea. Amin. Tapasada rohanta, maka hita. Mauliate, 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 Tuhan, di asi dohot roha na pasahat Tuhan. Jala di tugu-tugu hami, Tuhan, di bagas ni roha, di mana nari kita kos kami berdoa, di mana malas roha hami, Tuhan. Maksal mamuji pasak bohar na dulu. Tung mamangke roha nami, Tuhan, marpangan marpangan di Tuhan nami, masa bohar na dulu. Tuhan Debata nami, pakai nai nami jadi kalau ini. Pargogo jala parpiti na parroha na pasahat hami. Jala lupa marroha parpitinan nami. Parjia parroha jala parpiti jala hami na piti. Mauliate ma Tuhan, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami Tuhan. Amin. Jadi itu kita lima di Pentakosta na dua on. Di 4 Musa, bindu 27, mamungka hami sian ayat 8 sahat ro di 23. Dung i ro muse hata ni Jahowa tu si Musa: Arahon ma bahen donganmu si Josua, anak ni si Nun, sahalak mambaruti tondi tu bagasan rohana. Jala ampehon ma tanganmu tu ibana. Dung i pajongjong ma ibana di adopan ni pari Eleasar dohot di adopan ni sandok huria i. Jala lehon parenta tu adopan ni mata ni nasida i. Ingkon lehononmu huhut sian sahalak tu ibana, asa sandok huria i halak Israel tumangihon ibana. Dung i ingkon jongjong ibana di adopan ni pari Eleasar, asa ibana manungkun Jahowa taringot tu ibana marhite-hite uhum ni Urim di adopan ni Jahowa. Ingkon marguru tu hatana nasida ruar dohot masuk. Ibana tahe ro di sude halak Israel rap dohot sandok huria i. Dung i dibahen si Musa ma songon na tinonahon ni Jahowa tu ibana. Diarahon ma si Josua, jala dipajongjong ibana di adopan ni pari Eleasar dohot di adopan ni sandok huria i. Laos diampehon ma tanganna tu ibana, jala ditonai ibana hombar tu na pinaboa ni Jahowa marhite-hite sian si Musa. I do yang bosan. Di dalam saporseaon na niholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Ia minggu sadari on, ia minggu Pentakosta na parbaru. Dison tarida di amang dohot hamu inang sian haroronta di paruas di on. Sonari ni amang mangkatuluan nantoari di Pentakosta parbaru. Molo so marminggu berarti kurang haporseaonna, berarti kan so tarida di hita saluhutna. On ma hita na ro, marlas ni roha ma hita nang pe saotik hita. Parpangkunai ni roha ni Amanta Debata, sai tongtong ma hita di roha ni, di pagatan ni Kristus. Sai tongtong kan hita on, pamartemahon. Na maruli tondi laho mangguhon, dipenuhi roha Allah untuk na mungkin. Dison amang inang, tarida do di kepemimpinan. Lama do hita di pardalanan ni ngolu ni bangso Israel di hita i manang Jakarta. Borat, maol, dibolus nasida, I ma mardalan nasida sian tano parhorsihan i sahat tu tano na nibagabagahon ni Jahowa tu nasida. Tarsongon i ma nian pardalanan ni ngolunta di portibi on. Ia pardalanan ni ngolunta, borat, maol do, unang do angka tantangan di hita. Tarlumobi ma sian keluarga, ianakhon, angka tetangga dohot sahuta, tarlumobi ma sian dirinta. Angka hamaolon i, tontu, ndang hela hita molo so pintor dapot hita songon halak Israel, asa tong dipasupasu Debata nasida, tongtong nasida marungkun di pardalananna, marungkun di Jahowa, marungkun di si Musa. Ujungna, ro ma si Musa, dipatopot ma Debata, mangkatai ma si Musa dohot Debata, ala ni hatangkamon ni bangso Israel i. Ro ma Debata mandok tu ibana, i ma ala ni aek, mansing nasida. Laho ma ho tu tua-tua, boan ma bangsomi, laho tolotangkon ma tu komi, asa ro aek, laho sian nasida. Alai ro ma si Musa, hurang haporseaonna di hata ni Debata i. Dipaboa ibana ma bangso na tangkas roha i, diboan ma nasida tu batu i, laos didok ma: Ate he, porsea do hamu na boi haruar aek sian batu on na laho inumonta? Alai didok si Musa pe songon i, tong do, dilibashon tongkotna i tu batu i dua hali, haruar ma aek i. Sian i taida do hahurangan ni si Musa, hahurangan ni haporseaon. Sian i ma didok Debata ma tu si Musa, didok Jahowa: Musa, ndang jadi be ho sahat manguluhon bangso on tu inganan na huparade i, i ma huta Kanaan i, ninna Jahowa. Sian i ma ndang sahat be si Musa on laho manguluhon bangsona, i ma bangso Israel pe ninna on, mamboan nasida tu huta na nibagabagahon ni Tuhanta i. Ro ma Debata, didok ma, dipapillit ma songon pangantin, asa adong na manguluhon, i ma didok Jahowa. Alai ndang dipasobu Jahowa bangso i, ndang punya partogi manang uluan. Sarupa do amang inang pardalanan ni bangso Israel dohot ngolunta di sadari on. Hita bereng ma di 10 taon na salpu, ia hurianta on, i ma na niuluhon ni amang Sintua Guntur. Denggan do amang inang mardalan dibaen amang i. Ala aha? Ala ni serep ni roha dohot kepribadian na boi mangaturhon diri. Ndang adong ginjang ni roha, berarti naung adong Tondi Parbadia. Ndang sisip dipangido sian hita, dipangido sian hita, asa ringgas do hita marminggu mamuji pasangaphon Tuhan i, asa Tuhan i marlas ni roha mida hita. Denggan mardalan dibaen amang uluan i. Sarupa ma i si Musa on, tongtong estafet kepemimpinan i. Di minggu-minggu na salpu, nunga diserahon amang uluan na parjolo tu amang uluan sintua Manalu Mandan Baru. Asi ma antong roha ni Tuhanta, sai dipargogoi ma amang uluan Mandan Baru. Sai dung ma Tondi Parbadia tu hamu, asa lam tu dengganna hurianta on tu joloan ni ari on. Memang molo sada pemimpin i do, ingkon ma disomoti Tondi Parbadia, jala unang adong na ginjang ni roha. Songon si Josua ma na tarpillit, ala naung diboto Jahowa do songon dia kepribadian ni si Josua. Jala nunga diboto si Musa muse, ia si Josua on, i ma sada halak na punya kepemimpinan na olo mangulahon na denggan. Tarida do i sian parhorasan i, didok si Musa dihait-hait si Josua, Josua, pillit ma sian bangsonta on angka baoa na boi marhorang. Uluhon ma nasida marhorang dohot bangso Amalek. Alai anggo ahu, jongjong do di punju ni goluhan, maniop tung huhut hamanyaon ma sian Debata. Ala dioloi, molo tabereng sian segi umur ni si Musa, tu si Josua andul mansai dao. Alai molo di kepemimpinan i, boi do ditiop si Josua. Songon i ma amang inang di pardalanan ni ngolunta, nunga leleng ulaonta na sadari on mangulahon hita. Nuaeng pimpinan i sahat ma estafet kepemimpinan i tu amang sintua na baru, i ma amang Panel. Sai ma denggan ni Tondi Parbadia amang inang hita saluhutna, asa lam denggan ma pardalanan ni ngolunta on. Songon na nuaeng na didokkon ni amang uluan, i ma sian Galatia, parbue ni Tondi. Ia parbue ni Tondi adong sia, i ma do holong dohot las ni roha, dame dohot las ni roha, habasaon, habasaon, haporseaon, halambohon dohot haroman. Molo adong hatonganon di hita tontu boi ma hita menguasai diri. Alani didok molo di bahasa Indonesia, kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, dan penguasaan diri. I do amang inang, ingkon boi hita mangkuasai dirinta asa boi hita mardalan angka na niuluhon di angka uluan i. Ia na mambuat kepemimpinan dohot do Debata manindahon campur tangan disi. Ndada hita sandiri na mamilih, dohot do campur tangan ni Jahowa. Ida pandito, molo Jahowa do mamilih, tontu ingkon maruli di las ni roha do hita saluhutna. Jala si Josua on nunga dijalo tondi sian Debata. I ma songon angka sisean ni Tuhan Jesus naung manjalo Tondi Parbadia i, disi ma nasida barani margogo laho pasahathon barita na uli naung hehe Tuhanta Jesus. Laos manaek tu surgo. Pas i do di minggunta nantoari marlas ni roha hita, i ma di hasaor ni Tondi Parbadia naung hehe Tuhanta Jesus, i ma ari pa-50-on i. Rap dohot na pesta roti do disi dipadung, i ma las ni roha di bangso Israel i. Hita pe amang inang di pardalanan ni ngolunta on, ingkon tongtong do hita marlas ni roha di ngolunta on. Saluhutna ingkon hita pasahat tu Debata saluhutna saarsak ni rohanta. Jala taikuti ma songon si Musa dohot si Josua on, on ma pelajaran na boi siungkapta. Sada songon si Musa, didok ma, dung didok Debata, ndang jadi ho Musa manguluhon bangso on tu tano Kanaan. Ndang dia didok si Musa, ndang adong hata ni si Musa tu bangso na niuluhon Debata on. Didok Debata do tu au songon on, asa jadi au mamboan hamu tu tano na nibahen ni Debata. Ndang adong hata ni si Musa songon i. Ndang dikompori bangso na i. Bulus do rohana. I ma na dohot Debata campur tangan di paminggiton i. Alai molo campur tangan ni sibolis do ingkon paminggiton instan, kecepatan, on ma na marharoroan sian sibolis, on ma tondi ni portibi, tondi hamudaron na sibolis. Siala ni amang inang, belajar do si Musa dohot si Josua. Si Josua dijalo imana tondi sian Debata, laos diulahon imana, porsea imana di si Musa marhite Jahowa, na disuruna ibana marporang dohot bangso Amalek. Nang pe poso imana, ndang dijua imana, diihuthon imana do hata ni si Musa. Jadi molo songon hita na pilih sada uluan, ingkon di bagasan dame dohot las ni roha. Songon hita di lobi tukang salpu, di na mamilih uluan hita di so. Denggan do mardalan uluan i, ndang adong dicampuri dohot politik, las roha. Tung amang sintua Manalu pe na mamimpin hita, las ni roha hita, sitangiangan ma hita, asa saut Tondi Parbadia tu ganup hita. Jala didok, molo boi tabuka do, Poda bindu 18 ayat 12 i. Jolo dipaginjang jolma i do rohana, asa roha hamagoan. Pajuba hasarepon do anggo parjolo di hatiha. Jadi molo bahasa Batak on hurang ampus hita, ala molo bahasa Indonesia, pas songon hatana. Tinggi hati mendahului kehancuran, tetapi rendah hati mendahului kehormatan. I do. Jadi sada di momen, molo hita menilai di pengertian ni amang sintua, ndang adong dipake di hati di kepemimpinan i. Rendah hati do. Jadi songon i do si Josua. Rendah hati do dipake ibana, dung terpilih ibana sebagai pemimpin na laho manguduhon. Roha ni Tuhan, diajari Ho do hami ale Tuhan di pardalanan ni ngolu nami on. Dohot di na laho mamillit kepemimpinan, ingkon adong do Tondi Parbadia, jala ingkon di bagasan hasegehon ni roha, jala di pangantusion na tutu. Sai lam ale Tuhan, mandok mauliate do hami tu adopanMu na badia, diajari Ho hami marhitehite jamita on. Asa lam tu dengganna parngoluon nami, asa boi hami tu sahat tu inganan na pinarade, i ma di ari parpudi. Tuhan Debata Amanami, na mangido tu Ho puas do songon roha. Ianakhon nami ale Tuhan, ianakhon nami Tuhan, puas di hian saluhutna angka na metmet. Pasahat ma tu adopanMu na badia i, Ho nasida siburuan amang, pendek Ho matua, asa gabe dolok ma na denggan, dolok ma na silas ni roha di joloan ni ari on. Tu angka ianakhon nami ale Tuhan na di bagasan parsikolaan, suru ma TondiM, Tondi Pangajari, mangajari angka parsikolaan. Asa boi tahuton nasida ale Tuhan angka parsiajaran na pinasahat ni Tuhan tu nasida. Jala pargogoi tu laho mangajari angka parsikolaan. Tu angka ianakhon nami ale Tuhan, angka parsikolaan, i ma angka na pargogoi pangalaman. Ho ma ale Tuhan mardongan nasida. Patuduhon angka pangalaman i tu nasida ale Tuhan. Asa tongtong nasida marlas ni roha di pardalanan ni ngoluna, jala tarpasangap di goarMu na badia. Nang tu hami ale Tuhan saluhutna angka natorasMu, lehon ma hasehatan dohot gogo di hami ale Tuhan. Asa margogo di bagasan hasehatan nami laho mangula ulaonnami di pardalanan ni ngoluna. Tuhan Debata Amanami, tu angka dongan nami dope na so rap hami marsaor di tingki on, mangido hami tu adopanMu na badia ale Tuhan. Pasupasu ma nasida ale Tuhan, pasupasu ma hami na ro mangido hami. Tuhan Debata Amanami, na mangido hami tongtong tu asi dohot holongMu. Nang tubu ma hami ale Tuhan, tu ladang nami, nang mangula ulaon nami. Mangido hami ale Tuhan, Ho ma mangaturhon las ni ari dohot udan di tingkina, asa boi hami denggan mangula ulaon nami ale Tuhan di bagasan las ni roha na sian Ho i. Di ginjang na saluhutna ale Tuhan, mula tu pardosa do hami di ngolu nami. Jumolo ra sian Ho Tuhan sian dosa pangalaosion nami, nang dosa ni angka dongan na pardosa tu hami, asa tongtong hami tarusi asi dohot holong ni rohaM. Angkup nang sian Tuhan. Mauliate ma tu Ho Tuhan, di na mulak pe hami tu bagas nami, sai Ho ma dame dohot tondi nami. Mauliate ma di Ho Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Buat ma angka pangamba, hurang songon jala ni huar ni anak ngolu, ingkon do di rohangki. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut sinuaeng na denggan dohot na umibasa na denggan. Hupasahat hami sian na nilehonMi tu hami pelean nami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma jala ramoti asa hupasahat hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM. Asa lam mandapot hami godang na sinangihonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan sikapari. Sesa ma dosanami songon pangesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Disondangkon ma bohina jala asi ma rohana mida hita. Dirompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hita, jala dipataon ma damena tu tondinta. Amin. Horas ma di hita saluhutna.